le. Duita kore 150, duita kore 150. Hi guys, welcome back to my channel guys. Hinkhe ang tini Bottola o phaijak. Bottola rejection shopping nongno tini phunuknai. Hinkhe Bottola o bwswk kom bai mannai de rejection. Ang hinkhe oro kaisa lace paikha, rigo thepana bagwi, hinkhe oro lace kaisa nakha meter hisab, meter o 50 taka khai. Blouse. Ai, lehenga, komore. Lehenga. O jaga porda kainwi nakha. O pink colour kaisa tei kaisa red red o kainwi nakha. Ani nogo mwtai asono tonna bagwi ang omono nakha. Omo nakha 20 taka khai. Obo se wngba? Full pant 200, jersey jura 150. Full pant 200, jersey jura 150. Lamu, lamu, lamu. দুইটা 150 কম হয়। Kosoma chukuri kosoma. Abo ya beta gul gora. Kuphur sao, kuphur. Kuphur kaisa de. Kaisa de. 120 টাকা জোড়া, আপনার কোন কম আছে? লাল কালার কিন্তু। Kurti bwswk sa? Ha? Bwswk kaisa ro? কত করে দাদা? 150 টাকা একদম। একদম। Tinta. Tinta? Frock. Frock. 150. দুইটা করে 150, দুইটা করে 150। 200 করে, ষাটটি মাত্র 200 করে, 200 করে, দেখে দেখে লো। 200 করে, 200 করে। Cotton kaham no. Dimo kusi na. To? Ini cover kemne? Ha? Size kemon dekhi? Meter hisab? হাতা কাপড় আছে? কত করে? কত করে মিটার? হাতা কাপড়? হ্যাঁ? Bwswk chwla? Suri. Suri. কেমনে বালিশ উঠা? পাঁচটা 150। Pasta. Tei khlai nai da nai di. Nai nai. Chikon ya bo. Oh, kisa wong nang ta. Sat subjak bla. Oro nakha pasta oi 150 pillow cover. Oro nakha gunda duita. Eta hole koto hoibo? একদম, একদম। Eta hole rago bla 50 taka tamo. 50 টাকা, 50 টাকা, 50 টাকা। Bacha bacha mo. এই যে, এটা নিও। এই যে সাইজটা। 100 টাকা। Ini khule dekhan chan. এই তো হাইট দেখলে খুলো লাগবে না, হাইট দেখলে চলবে। এই তো হাইট। হাইট দেখলে মশার হাইট দেখলে পাঁচটা। হাইট দেখলে মশার। না, না, পাঁচটা হলে কম আছে। Hinkhe guys, ani video tini aswk jora twi no bed cover rok paimani rok nokno phunugwi manliya. Aborok hinkhe teibo kom bai tongmani duita oi 350 bed cover sutini kaham kaham no. Hinkhe guys, ani video tini aswk jora twi no, ani channel o kwtal hinkhe bo channel o subscribe khai tongdi teibo kwtal kwtal video naina bagwi.